Ze Háfez Ataulláre tuñí de Amerikar hotá dóriyoré, Antonio Guterresor hotá dóri, Cainar hotá dóri, Mokbazir hotá dóri, Bormar hotá dóri tuñí de héndilla uggúa maincóre hátot kora lagai, tuñí keéngorí de asé duniyaire deháila, héndilla uggúa maincóre tuñí keéngorí ziyól mailla. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Aijja 25 tarík, 4 mac, 2025. Aijja cúkkurbar. Añár torfóttu onorá beggúnoré juma mubarek. Hás gorí Allaye añáre edde onorá fottí ekzonoré sóiyi gorí jumagan foribólla toufik nosib gorouk. Amin. Aziya yó onorár muúntun házir óilam añárar uggúa murubbir hotá loiyóre. Añárar uggúa murubbi Indiyar mazé táke, tóile murubbi uáye kessú koumor muúntun hotá tuli dóijje ar Bangladecór hókumotóre kessú rikuwes goijje. Acá gorídde añár fura Ruáingga zatiye añárar murubbi uár hotágan fúni zaiba. Indiyar Háidrabador mazé táke de aijja 12 bosór ói giyói. Tóile yar age héndilla fotó diyóre, nam hoóiyoré kessú hotábattára hoóil, yíanolla bóli híyo uggúar uore ekkán zulúm aiyédde yíanolla bóli, ehón namor uore híyo uggúar nizor fotóre sefti goríyoré kessú hotá tuli dóre fura koumor muúntun. Acá gorídde onorá fottí ekzon Ruáinggaye añárar murubbi sábbar hotágan fúni zaiba. Tóile hotá yó ekkána lamba mikká hoiyé, onorá mehérbani gorí fúnile faida óibo, onorá fottí ekzone fúniba bóli añí acá gorír. Añí murubbi sábbar hotáganoré cúru gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, wa rahmatuhu wa magfiratuhu wa jannatuhu. Alhamdulillah, mui gom así. Onorá yó bekkún, tamam fitibir musolman bekkún gom asó bóli acá gorí, incállah dua gorí onorálla. Bangladecór government, new government báiyain, añárar musolman zati báiyain, dini Islamor báiyain, kalmar báiyain, toi onorálla yó incállah házar házar dua. Toi mor torfóttun onoráre message dito somor, hotágan hoito somor, ekkán zatir hotá, imanor hotá, tóile dini Islamor hotá, decór cánti edde kamiyabir hotágan hoito somor báiyain. Toi onorá amolor sáte fúniba bóli acá gorí, incállah. Onorár faidalla hoódde báiyain, Bangladec new governmentor faidalla hoódde. Toi Bangladecót young generation, student ókkolor gairot, student ókkolor power, student ókkolor demak, tará ze hamman goijjé, fitibir maze ekkán itihasor ham goijjé. Toi itihasor ham goijjé tará Bangladecór búkor. Imani maincór fuain, dini Islamor fuain, imani ham goijjé, dini Islamor ham goijjé, ekkán jozba loiyóre ham goijjé de hamman yián duniyar maze itihas boni táke, kiyamot foijjonto táibo. Yar bade hoito somodde, ei iskulla fuain iíne decóre jan kurban di, mal kurban di, janor uzu no sai, duniya, decór uzu sai, janor uzu no sai, zonogonor uzu sai. Héen gorí sai bade, ó Doctor Yunus sar, tuñí London zaiyó goi de, Cek Hasinaye tuáñre fodda cítottú dufar de, subai subai tulé de héçe. London zaiyó goi de, tuáñttún ekkán héndilla bifot accíl, héndilla bifotottún tuáñre duniyar maze elómdar buli hoiyóre, Nobel Prize faiyé de híanolla buliyóre, tuáñre ei Bangladecór young generation student ókkole izzot gorí aníyore, eto boro ekkán tuáñre dec gosá diyé de, eto boro ekkán powerful maze tuáñre cíçe mani bogera diyé de. Yián tuáñttún Allar hañsé hát tuli, guzori guzori hañdiyóre cúkuriya adai goró. Sa, ze decóttu tuáñre Hasinaye, Cek Hasina, Awami Lig government e nela diyé, hítarar dore tuñí zaiyó goi Cek Hasinar dore. Hé zagar maze tuáñre aníyore sit diyé de, hé zagar maze tuáñre aní president banaiyé de, hé zagar héndilla hé zagar decór tuáñre zonogonor 17 kuthi maincór uore asé leader banai diyé, tuáñre beca beci Allar hañsé cúkuriya gorón accíl. Mogor tuñí iskulla studentor, Bangladecór zonogonor, tuáñr poweror, tuáñr cómmanor tuñí kimot no goró, kimot no goró, kodor no goró. Ó Doctor Yunus sáb, tuáñre hoito somodde bái, tuñíyo musolman bái, añáro musolman bái. Tóile aziya Folostinor musolmanolla buli, fura fitibir musolman, 57 decór musolmane zendilla no guzore, zendilla no sa, zendilla mani kucíc no gore Folostinor musolmanolla, zendilla dorot, imani dorot toiyar no gore, héndilla Bangladecór zonogone goijjé, macállah, duniyair maze. Bangladecór zonogon, Bangladecór zonogon, Bangladecór pablike guzoron zoriya fura fitibir dec guzori uiththé. Kiyólla, ki harone? Bangladecór zonogon imanor zozbare bordac gorí no fari, Dini Islamor báiyoré zulum gorédde yián bordac gorí no fari. Gura gura masum bacca guli mari mari félaidde yián bordac gorí no fari. Allar nam loi, Huzur Pak sallallahu alaihi wasallamor dorof táki loi Bangladecor zonogonor filot maze lamiyóre guzorodde aijjó foijjonto, az tok foijjonto. Ó Doktor Yunus sáb, ki harone? Dini Islamor harone. Ki harone? Bái bái musolmanor harone. Ki harone? Kolmar ek bái. Tará ze kolma foijjé, añára ó kolma foijjí, tará ze Allaré mane, añára ó Allaré mani, tará ze nobiré mane, añára ó he nobiré mani, tará ze Kuran mane, añára ó he Kuran mani. Buijjó né báiyain? Héndilla ekkán imani takotoré hátot loi, imani zanda hátot loi aijjó foijjonto Bangladecor zonogonor filottú gór no golér. Palestinor musolmanolla, Arkanor musolmanolla guzorer. Kiyé ki harone? Imani dorot, koumi dorot, zatiyo dorot, nobir dorot, Allar rahmot loi zará zonogonor filot lammé de, aijjó lammé de, aijjó asé de, ó Doktor Yunus sáb. Kintu tuáñttú yián ora buzon accíl. Añár zonogone ki gorér? Añár zonogonor cíçot maze aní bógara diyé. Añár zonogone ki gorér? Añí zonogonore ki gorír? Añár zonogone ki abas der? Añí ki abas dir? Añár zonogone hoikká hañçer? Añí hoikká hañçir? Añár zonogone ki cánti sar? Añí ki cánti sar? Mogor Doktor Yunus sáb, tuñí buzí no faro, tuáñr to 84 bosór boiyos, tuáñr demak fous ói giyé. Tuáñr demak fous ói giyé, tuáñr to young generation accíla de, school student accíla de, foronor zomanar maze demak sóiyi accíl. 84 bosór boiyos óile manúic fase ói zabe. Aijja Bangladecor zonogonor fuain de, school student ókkole, maiyafuain morot fuain de, decoré cánti gorí, azad gorí, tuáñr átot gosá diyé de dhogan, tuáñr átot gosá diyé de hátiyar gan, tuáñr átot gosá diyé de power gan, tuáñr átot gosá diyé de izzot tan tuñí estemal gorí no zano. Hé zat, ze zatire sólibolla, ze zatiye tuáñre izzot diye, hé zatire tuñí beizzoti gorí félaiyo. Ó Doktor Yunus sáb. Kintu tuáñr uore eddin dase musibot foóñiccé goi, tuáñr nakor guzat faní aiccé din añára hoi fari, añára Ruáingga mozlum óiliyo. Lekin Ruáingga mozlum óiye de ki harone? Añárar sorkaror harone. Añára yó bái decor maze zonogon ola, zaga zobin ola, doulot ola, sipari ola, business ola, añára Bangladec loi border loi ore 0.5 kilomitar añár gór loi Bangladec loi. Añárar ei singiri mansor business Bangladecot, Koksbazaror Megna factory maze 40 bosór foijjonto añára business goijjí. Singiri mansor business, buijjó né báiyain? Logot Bangladec loi añára loi miyaiya, añárar dadar guccí Bangladec, nanar guccí Bormat, nanar guccí Bangladec, dadar guccí Bormat, miyaiya, añárar zonom miyaiya. Lekin tuñí musolmanor power ore, musolmanor iman ore, musolmanor izzot ore, musolmanor kabiliyot ore, tuñí musolmanor doulot ore, musolmanor decor ore tuñí kodor no goró, izzot no do. Lekin tuñí duniyair maze uggwá namdar bonibolla, duniyair maze uggwá businessman bonibolla, duniyair maze uggwá powerful bonibolla, duniyair maze ekkán dhoóñr endilla dase takoti naingari samma bonibolla, mogor tuñí musolmanore, fitibir musolmanore fiddiyoré, fitibir zalem zin musolmanor ducmon asé, zaga bor zaga musolmanor mane kún goré, rin goré, rin goré, haçer dóre, dec loi félto sar, lekin tarar loi tuñí uggwá óiyo. Tarar power loi musolmanor tuñí kodor no goró, musolmanor izzotor kodor no goró, tuáñra ze public e dec gosá, public or zonogonor kodor no goró, buijjó né, decor uzu no asó. Mogor Yahudi ólor dase power uzu saiyó, tuáñr power or baraibolla, mogor tuñí yián beci gollot goijjó. Aziya Amerikare, tuñí Amerikar citizenship, Amerikar nationality boni giyói, Bangladecor nationality forai félaiyo. Amerikare hátot loi decor powerful bonibolla, Bangladecor, Bangladec ande di félaila. Buijjó né? Ze Amerikaye Bangladecot golibolla zaga loibolla sar, ze Amerikaye Bormat golibolla zaga loibolla sar, muúmikká 200 bosór foijjonto guzori giyé de loi no fare. Kiyá? Zaga no fade. Aziya héndilla Amerikare, Anthony Biden ore sára ani, baade Elon Musk ore ani, há, Amerikar senabahinir prodhan ore ani, buijjó né, tuñí to zaga dila. Mogor tuñí zobor Bangladecor musolmanolla, Bangladecolla, Bangladecor ei zonogonolla zobordos tuñí dhoóñr ekkán bura ham goijjó. Beci dhoóñr gollot goijjó yián. Yián keén gollot goijjó de yián añí tuáñre buzái di, Doktor Yunus sáb. Añí uggwá cóñço manúic. Elomot beci hom manúic. Cinar maze zaiyóre, Cinar loi uggwá óiyoré, ze Cinaye military re hátot loi, Mog bagire hátot loi, Bangladec loi félibolla sar de yián tuñí hoi faro né? Mog, Bormar Mog hondilla, Bormar military hondilla, Cina loiyóre Bormare hondilla, hín añára be zani de. 70 bosór boiyosi añára to Bormar maze, 70 bosór foijjonto tarár loi añára kélai aiccí de, lekin tuáñra no kélos. Tarár bútore ki asé de yián tuáñra no zanos. Bangladecor Mog loi, Tripurar Mog loi, Nagalandor Mog loi, Nepalor Mog loi, Bormar Mog loi, uggwá óiyoré, uggwá óiyoré, tará duniyaire Bangladec só kuttái loiyoré, tará uggwá sorkar bonibolla saá de, takotola bonibolla saá de, president bonibolla saá de, musolmanor doulot kari loi. Yián tuñí báfo né? Héndilla ekkán Cinare, Cinar decót zaiyoré tuñí, Cinare hátot loi, Cinare bukot loiyoré tuñí de Bangladecót zaga dila. Buijjó né? Toi tuñí uán báfo né, Cina de golibo de añsá no nelibo falla. Cinaye golibo de añsá no nelibo falla. Lorai jahaz dibo, omuk dibo, somuk dibo, samurik gáñthi dibo, biman airport dibo. Iín de nelai no faribo falla. Cíñor gas uggwá lagai diba, gas kari félai dile cíñor tái zagói. Buijjó né? Cíñorottún abbar gas fuçe. Duniyair maze, fitibir maze bedin hoó diba héndilla. Tuñí yián báfila né? Bangladec gán di besi felaila. Ruáingga mozolum musolman gán besi felaila. Bangladecót ze musolman, Ruáingga musolman ódde bái bái, ek zati bái bái añára. Añára zonom udda miya iya. Buijjó no bái, añára Bormar decót óiyi, tuáñra Bangladecót óiyi, Mogor dec ekkán accíl age. Toi Ingras ókkole dase forok gorí diyé de. Buzón né? Toi héndilla Bangladecór zonogonor uzu no sai. Ba tuñí businessman bonibálla, tuñí namdar bonibálla, Yunus sáb ekkán añárar endilla ham gorí diyé hoibálla. Bangladecór maze kene Sinar gáñthi, Sinar dase gas lagaila. Bangladecór bútore ken Mogor gas lagaila. Bangladecór bútore ken Bormar miya laingor gas lagaila. Bangladecór bútore ken Amerikar gas lagaila. Bangladecór bútore ken tuñí dase Japanor gas lagaila. E hamman bála goijjó né bura goijjó? E hamman bála goijjó né bura goijjó? Tuñí businessman bonibálla, powerful bonibálla, namdar bonibálla, Mogor. Tuñí báibo né musolman ódde dóngco ói zaibo, Bangladec de loi felaibo. Amerikaye bout bosór agottú saádde Saint Martin loi felibálla. Yián tuáñr demakot accíl né? Tuñí zani faijjó né? Mogor Bangladecór doulotor uzu yó no só, zonogonor uzu yó no só. Tuñí Amerika, Yuhudi Nosarar hát loi decór maze ekkán nam saiyó, buijjó né? Businessmanor nam tuaiyó. Tuñí yián báibo né? Golot óibo de yián. Ó Yunus sáb, fús fori kurul bánge hoddé bura buri hoilé fúinno né? Hé? Añárar ere Borma koume, añárar Borma hotá mai hoito, sutta bomon nalo kuwai subi aiyó hoto fori Allah ducmoni no gorí nizor gañtut foribi. Kinleo cóu pore cóu lage, pensare dusto buli giyon nole sundor hot tuli fun maribo. Buijjó né? Ferulláre zaga no dis, atkora hoibo. Buijjó né? Lugo king bule muru igo king. Hoto zoura bule no kelais. Kelaite kelaite tor kual sak maribo. In añárar Bormar koume cíkaito diya. Hotar mesal buijjó né? Toi Doctor Yunus sáb, tuñí kúb naiyari sama, tuñí kúb elomdar, mogor tuáñr elome, tuáñr demage ham no de, elom kúb dam. Elom añára kodor gorí kimot buzí, mogor tuáñr demak fas ek ói. Tuáñr demage ham no de, 17 kuthi musolmanor, Bangladecor musolmanor zan mal no só tuñí. Hé? 40 lak, 50 lak Ruáingga mozolum musolman Allar hañse guzori guzori hañde de, inor zan mal no só, inor dinor uzu no só. Tuñí hare saiyó, Yuhudir ikka taik diyo, Yuhudire saiyó. Tuáñre Amerika yar de Cinaye, Bormaye, Mog bagiye ya basaibo né? No basaibo. Tuáñre basaite hattú basa foribo, ódde zatiye musolmanottú basa foribo. Tuáñre zatiye musolmane Bangladecor zonogone tuñí 3 macor bútore, 3 macor loi ere 4 mac, 7 macor bútore tuñí Bangladecor ze besa besi felaila. Añára Ruáinggare ze besa besi felaila. Bangladecor bútore ze fosad tangala dila musolmanor uore, Amerika óite Cina foijjonto loi ere, Mog bagi foijjonto loi ere. Iín tuñí báfi saiyó né, Doctor Yunus sáb? Decán kiyólla besi felaila? Ruáingga mozolumore kiyólla besi felaila? Bangladecor zonogonor musolman din Islamore kiyólla besi felaila? Tuñí de Yuhudir tokkat, tuñí de Yuhudir hátaror manúic, tuñí musolmanor hátaror manúic no, tuñí Kiristan, tuñí musolmanor ki saiba? Musolmanor bála ki goriba? Tuáñre zodi bála goitta, musolmanor ki saita, iskule fuainde tuáñre aniyore sidon ma power guluk bogara dito ze Hasina tuáñre lorai, Podda sidur dufai bolla. Aijja hé siti anamai tuáñre kem powerful banaiye de. Híyanor uzu saiyóle tuáñr Bangladecor zonogonor uzu, Ruáingga mozolum zonogonor uzu tuáñr kiyólla hoibo? Tin dam din Islam bái ain. Ere bútore zodi kaferore zaga don, kafer inde no lani faribo molla, no nilibo molla, siyan lami zaibo molla. Tuñí báibo né, businessman báibo de, Arkanor udda loiyore president kuwalai bolla zugoror, Sitang district udda loiyore, ya Sitang district ma Mog goilla aine. Bangladecor agagura Moge gili fele, inde Bangladeci Mog, Nepalor, Sri Lankar, Nagalandor, Mizoramor, hé, Tripurar, inde bade Cox's Bazaror, Ali Hodомor, in Mog eriyan no né. Tuñí iyanore hátai saila né? Cinar loi gom óibolla, Mog bagire Ruáingga gom besi felaila, 200 lak tiya million dollar loi. Ya mar Katarot giyo, ar besa dibolla Ruáinggare, kintu hosor lagano hono óibo, Ruáinggare besi fella. Tuáñttu de time híba. Tuñí ehón besi kini, Fokkoror dina zendilla gori decore besi ore dai goi, tuñí Fokkoror dinar bor bái. Tuñí yó Bangladecore besi felaiyó. Ar uggwá sadaron maincé hoidde, soge dekidde, tuñí Bangladecore besi felaiyó. Bangladecor maze Yuhudir dec banai diyo. Cinare hoddúr diyo, Mog bagire hoddúr diyo, Amerikare hoddúr diyo. Buijjó né? Kiyá? Tuñí nam duwaiyo de, añáre itara dhon manúic houk. Añí Bangladecor pablik añáre kissú gori no faribo, zonogonor uzu añí no sai, decor bitu ókkolor uzu sai, añí bitu tokkat zai, añár uggwá tara dhon businessman buli hoi basilo. Tuñí yián duwaiyo de, mogor ham no óibo bái. Ham no óibo, Yunus sáb, buijjó né? Tuáñr uore Allar bondare zulum goille Allaye bordac no gore. Allar bondare zulum no goitto hoiye. Tuáñr uore eto boro ekkán gozob ai foóñiccé de. Buijjó né? Zen Allaye bordac no gore. Allar dil fari giyói, Allar holiza fari giyói, Allar nobir dil fari giyói. Zedún din Islam asé duniyair maze bekkúnor dil fari giyói. Bekkúnor holiza fari giyói. Honnán loi? Ze Háfez Ataullare tuñí de Amerikar hotá dóri, Antonio Guterresor hotá dóri, Cainar hotá dóri, Mog bagir hotá dóri, Bormar hotá dóri tuñí de ze uggwá din Islamor serak, din Islamor zandare rucon goróiya, din Islamore basoiya, din Islamore dase iman giya dase powerful banoiya, din Islamore jihad goróiya, din Islamor maa boin izzot sommanore doulotore basai diya, héndilla uggwá musolman. Aijja 40 lak 50 lak Ruáingga musolman ókkol self defense goré de Bormar maze. Jan mal no hár, zuke hár, fuke hár. Tuñí ekkán din tái fariba né Bormar zongolor bútore? Ek din tái fariba né? Héndilla uggwá manúic 12 bosór kengori e zaga matá giyóre, e Ruáingar 70,000 ducmonor bútore dase Mog bagir. Iba kengori Allar hátot loi Allar usi dóriyóre dase ki nam hoó, héçe táikke musolman olla buli no né, musolmanor maa boinor izzot iman basaibálla, jan mal basaibálla buli no né. Hono Bormar musolman buli hono hotá nai. Bangladecor musolman udda basaibálla iba kucíc goijjé de no né. Bangladecore basaibálla iba kucíc goijjé de no né. Tuñí héndilla uggwá Allar bonda, Allah wala maincóre tuñí keéngorí Mogor hotá dóri, Yuhudir hotá dóri, Amerikar hotá dóri, Amerikar dase nam tuaibólla, tuñí héndilla uggwá maincóre keéngorí zulum goilla, héndilla uggwá maincóre hátot kora logai, tuñí keéngorí dase duniyaire deháila, héndilla uggwá maincóre tuñí keéngorí ziyól mailla. Allar gozob, Allar laánot, ei mozlumor dua, bodduwa tuáñr uore foijjé goi. E Háfez Ataullar sukor faní Allah bordac no goríbo. Íballa fitibi kañdedde, 57 decor musolman kañdedde, Allah bordac no goríbo. Mogor, ó Doktor Yunus sáb, tuñí zan basaibálla somoi no faiba, buijjó né? Dáibálla fon no faiba, tákibálla zaga no faiba, tuáñr pawar hoçé zaiboi, tuáñr doktori hoçé zaiboi, doktori hoçé zaiboi, tuáñr dec hoçé zaiboi, tuáñr bizines hoçé zaiboi, tuñí tuáñr no faiba. Tuáñr uore héto boro ekkán gozob aái foijjé goi. Añí uggwá Rohingya mozlumor hoiddé. Buijjó né? Ó Doktor Yunus sáb, tuñí ki mone goijjó? 7 macor bútore aijja ze kolosor fuainde tuáñre aní siçot bogara di, hé kolosor fuaindor udda siñára tui no sor. Buijjó né? Hé kolosor fuaindor udda tui sorman no goró. Bangladecor maze zedún zonogon pablik asé, híine zan di kúndiyore no dece azad goijjé de. Tuñí to hono zan no do, kún no do. Tui no hono, híine zan di kúndiyore aijjó dase decor azad gorí cánti, cánti lagedde. Há? Tuáñre ze kimotor zagat buzái diyé, kimot buijjó né? Din Islamor kimot buijjó né? Din Islamor uzu saiyó né? Bangladecor zonogonor uzu saiyó né? Yuhudi nosarar hátot loi tuñí nize Yuhudi boni giyó goi. Tuñí nize Yuhudi boni giyó goi. Tuñí Yuhudir hátot loi musolmanore zulum goríbálla, duniyat tofa goríbálla saila de, Allah tuáñre tofa gorí félaibo. Allar laánot. Gonda Abu Jahilore zendilla, dase duniyar maze Karunore zendilla dabai félaiye mikká, Allah tuáñreo dabai félaibo. Yián tuñí mani loi goi, añí Rohingya maincór hoiddé. Buijjó né? Hár mikká tuñí dóra di Bangladec anore besi fottu fana gorí fottu banaiyore tuñí decottu dáibálla kucíc íba goror. Tiañ mari loi. Añára zani ó bái, añára tura mura elom buzí de manúic. Añára tuáñra dóilla dec salai de manúic. Tuñí hodin salai, 8 mac salai de, 22 bosór salai Bormat. 22 bosór United Nationalor High Commissioner dase ofisari goijjé de manúic. Nam dóri no hoidíri, nam no hoidíri, buijjó né? 10 bosór dase Bormat maze chairman goijjé de manúic. Buijjó né? 10 kelas fonna buzí de manúic. Tóile uggwá Mogor buzí só goi Yunus sáb. 70 bosór running boyos soler, añáttu tuáñttu 84 bosór boyos soler. Toi tuáñr Mogor demak fani ói giyé goi, demak fas ói giyé goi, zubanor miçagan, zubanor miçagan dase tuñí ki goijjó? Rakí diyó. Zubanor miça deháiyore, añárar eçe maiyafuainde hoitó, hoóde uçá modu di fundúa botol báñga talam tore hoitó. Buijjó né? Yíayo tuñí bedeni ókkolore tuñí modu di fundúa diyó de. Mogor Bormar adde Bangladecor musolmanore botol báñga tañça diyó. Bedeni ókkolore modu di fundúa diyó, Bangladecor zonogonor musolmanore, Bormar mozlumore dase tuñí botol báñga tañça diyó. Mogor Allah bordac no goríbo bái, saiyó. Buijjó né? Saiyó. Há? Allah bordac no goríbo. Háir, ó Bangladecor zonogonor musolman maa boin baf bái ókkol, tuáñralla házar házar dua, házar házar cúkuriya. Tuáñra keéngorí añáralla guzoror din añára zani. Háfez Ataullalla keéngorí guzoror din añára zani. Ar zehéndilla uggwá Háfez Ataullar sokóttu zob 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 faní zadde Mogor Allar sokóttu no faní zaribálla. Fitibir musolmanor sokóttu faní zaribálla. Ibá uggwá din Islamor lidar, musolmanor lidar. Irakor maze Saddamore mari félaiye de hone, Amerika iye none. Fitibir musolman, Filistinor musolman marer de hone, Amerika iye none. Iranor dhoóñr dhoóñr neta, musolmanor neta mari félaiye de Amerika iye none. Héndilla ducmonore keéngorí tui Bangladecor zaga dili, samorik gáñthi diyore Arkan loi félaiye, loi faribi? Loi faribi? Arkan tore dibo? Tor Bangladec Moge loi félibo de. Cina yar de Moge mili, Amerika iye mili, Mog bagi loiyore Borma loi no faribo, Arkan loi no faribo. Yián selis. Buzón né? Garanti di hoidde hotá. Mog bagi loi Cina loi mili tor Bangladec Sitang yián loi félaiye de yián garanti dolil, garanti dolil, garanti dolil, garanti dolil. Ó Bangladecor zonogon musolman, maa boin baf bái tuáñra huciyar ó. Doktor Yunusore dase tuáñra fiddi félo. Ibá Yuhudi, ibá Nosora, ibá ze Kiristan, ibá erke tuáñra no saiyó. Ekkán akéri hotá, añí uggwá musolman, añí uggwá bura manúic, añí uggwá mozlum. Aijja 12 bosór óiye dece bidece duñri de, buijjó né? Tuáñra din Islam basaité mone hoilé, Bangladec basaité mone hoilé, musolmanor iman basaité mone hoilé, ijjot basaité mone hoilé, tuáñra Jomaat Islamor bútore. Añí uggwá maincé hoilam, tuáñra Jomaat Islamor hátot lo. Naingari samma hátot no loiyó. Buijjó né? Duniyabi naingari samma, bizines samma, foisa samma, ibá hátot no loiyó. Imanor samma, imanor bóut hátot lo. Imanor zanda hátot lo, yián akéri thaim, akéri zobana. Allar nobi 1300 baror hotá no, bútoror hotá hoiyé de. Buijjó né? Hár duniyar maze Yuhudi ókkole sade musolmanore toba gorí félaibolla, musolmanor doulot hái félaibolla. Lekin tuáñra din Islamor hátot lo, Jomaat Islamor hátot loi, tuáñra dase Bangladec an sólo, bazi ókkol, añárar bura buri ókkolor akéri hotá yián, onorar Bangladec gorment ókkolore hoilam de, ó bazi ókkol, beyadobi óile maf gorí diyo, gollot solot óile maf gorí diyo, tuáñrattú kema sai. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuhu. Hás gorí mor báiyain, mor murubbi ókkol, zetará añárar murubbi sábor hotágan fúni aiccó. Ó kessú hotáttun gollot ó óit fare, kessú hotá oinno zonor hélaf ó óit fare, yián añára hóraf fán no loi, gom fán loibolla kucíc goríyum. Eçé kessú hotá, gom hotá hoiyé añárattún onorár muúntun hóbor ókkol aní fúnonor maáni óilde, kessú maincé gom hoór ar kessú maincé hóraf hoór, beggún mila zulairé onoráre fúnon. Añára yián sóiyi, yián nosóiyi, añára honókiyóre forók gorí di no faijjúm. Kiyá? Añárattú Moge ekká hotá tuille yiáno hoóidir, Hindu ekká dá hotá tuille yiáno hoóidir, Musolman ekkán tuille yiáno hoóidir, añárattú yián hoóidibálla ekká dá hók koumor muúntu házir ói, koumoré zanai don hone hondilla hoódde yián. Tóile acá goijjum de aññí fura koume añár e murubbi sábor hotágan fúni, onorá báfe sinti saiba, ar Bangladecór honó pablik, honó hókumotor maincé zodi ki fúinno de óile, ónora yó ekka báfe sinti saiba, ónora gorí félaiyo de yían ki ham goijjó, ar añárálla hoddúr luksán óiye, tuáñrálla hoddúr nofá óiye, ar muúmikká zai Bangladecór uore ki solibó de yían, ónora hókumot goródde báiyain de, ónora buzó. Ó mor Bangladecítta báiyain, tuáñra yó Sottogramoré hárai félaiba. Añárar furafuri acá, furafuri biccác, tuáñra Sottogram hárai félaiba, zendilla añára Arkan hárai félaiyí. Añárattún zedin tuáñra añárar hoillagán tuáñra sínai roilla félaiyó, giyói de macór 17 tarikor din Abu Ammar Jununi sábore zedin Bangladecór hókumote gereftar gorí félaiyé, hédin lóti añárar biccác giyói de, añára Arkanor abbar malek óite añárar aniwala nosol dubictán laibó. Héndilla zedin tuáñra giyói de yóntun 17 tarikor de 18 tarikor mazé zennúa Bangladecór Bandarmor lekar mazé Mog bagi lizaiyóre tuáñra hátiyar loi 100 háñsa háñsi Mog bagi lizai, zennúa tuáñra boithók gorá diyóre, suñí tákiyóre taráre nas gon gorá báiyo, hétara gane gane ki hoiyé de yían, tuáñra to Mog hotá, Borma hotá nobuzó hísabe tuáñra nobuzó de. Hétara gane gane hoiyé de, añára bicí din foijjonto dukkót accílam, añára sómor bútore accílam, azi añára aza-azir mazé neillí, añára aza-azir bouta tullí. Hétara bouta hoçé tullé de? Tuáñra Sottogramor mazé. Iín tuáñra nobuzó, acá gorí de ónora hotá híinoré pray gorí gorí Bangla hotár mazé niyalai fúni amol goríba buli. Añár hotáre durma fura diyum, hás gorí mor Rohingya murubbi ókkol, mor bái boinain, ze tará mor bidi bidi hámic kom só ar fúno, ónorare beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.